Hai. Selamat datang di Bikin Mudah Channel. Kembali lagi bersama aku teman-teman. Hari ini aku akan mengajak teman-teman di rumah untuk unboxing kotak mainan ajaib. Wah, kayaknya bakalan seru banget ya. Mungkin teman-teman di rumah banyak yang bertanya-tanya, kenapa disebutnya unboxing kotak mainan ajaib? Karena di dalam kotak dinosaurus ini ada banyak banget hadiah. Wah, kira-kira hari ini dapat hadiah apa ya? Nah, kalau semisal teman-teman di rumah penasaran, di sini kita bakalan unboxing bersama-sama. Tentunya dalam hitungan ketiga ya teman-teman. Dan kita hitungnya juga bareng-bareng ya. Kita mulai ya teman-teman. 1, 2, 3. Wow, lihat teman-teman, isinya begitu banyak. Ada banyak sekali mainan yang ukurannya ya besar-besar. Dan di sini mainannya itu lebih dari 2 loh. Wah, keren banget teman-teman. Nih, aku hitung ya. 1, 2, 3, 4, 5. Wadidaw, ternyata ada 5 mainan. Wah, banyak banget. Gimana kalau kita di sini review juga yuk? Ini ada mainan apa aja? Nah, aku mulai dari yang paling atas dulu ya teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada truk pengangkut batu. Wah, berwarna coklat teman-teman. Dan di sini untuk truknya itu mempunyai 2 pintu yang bisa dibuka. Wah, keren banget bukan? Nah, yang selanjutnya nih ya. Ini ada eskavator. Eskavatornya berwarna oranye ya teman-teman. Wow, keren banget bukan? Dan di sini eskavatornya mempunyai 4 roda yang ukurannya besar-besar banget. Wah, keren ya teman-teman. Nah, di sini untuk eskavatornya aku taruh lagi. Dan sekarang kita beranjak ke bagian yang sini nih. Wow, ini saking banyaknya jadi nggak muat ya teman-teman. Nih, ini ada truk molen. Truk molen itu adalah kendaraan proyek yang digunakan atau berfungsi sebagai pengaduk semen dalam jumlah yang banyak. Wah, pantas saja ukurannya sangat besar ya teman-teman. Nah, ini untuk truk molennya. Yang selanjutnya di sini juga ada truk sweeper. Ini adalah truk yang digunakan untuk membersihkan jalanan. Wah, keren banget ya teman-teman. Nih, untuk bentuknya panjang dan ini ada beberapa warna. Ada hijau, kuning, dan juga putih. Wow, keren sekali bukan teman-teman? Dan truk sweeper ini mempunyai jumlah roda yang begitu banyak, yaitu ada 8. Wah, pantas saja panjang ya. Coba kita hitung bersama-sama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wadidaw, mantap banget ya teman-teman. Nah, kita taruh dulu. Kita sekarang lanjut yang terakhir. Wow, lihat nih teman-teman, ada truk tangki air. Truk tangki airnya berwarna putih dan mempunyai roda sangat banyak. Dan ternyata ini tuh dibuatnya di negara Cina. Wow, jauh banget ya teman-teman. Dan ini stikernya itu nggak gampang melupas karena terbuat dari bahan yang berkualitas tinggi.
Wah, kayaknya teman-teman di rumah tertarik dan pengen banget membeli mainan kayak gini kan? Biasanya mainan kayak gini tuh ada di toko mainan. Cus kalau kalian mau beli teman-teman. Nah, ini semuanya sudah kita kenalan. Mulai dari eskavator, truk pengangkut batu atau pasir, truk sweeper, truk tangki air, dan juga truk molen. Keren ya? Buat teman-teman di rumah, jangan lupa untuk selalu pantengin terus Bikin Mudah Channel untuk dapatkan video menarik lainnya. Jangan lupa untuk like, komen, dan juga subscribe. Kita ketemu lagi di video selanjutnya ya. Sampai jumpa.